Nyob zoo os, hnub no ces kuv tus me tub wb kuj mus xa khoom mus xa tshuaj mus Meskas teb nawb, rau qhov tsis muaj neeg zov me nyuam ces yus kuj yuav tau ev me nyuam nrog yus mus xwb yom. Ces ev me nyuam nrog yus mus ces mus txog ces ntim tsis laib los, ntim tsis tau tes yom, ntim khoom rau hauv thawv ces lawv kuj los pab ntim yom. Tus phab nab ngas no nws kuj los pab ntim, nws kuj los pab ntim thiab nws kuj ho sau cov sau npis rau kuv tib si yom, nws sau rau kuv, nws ntim rau kuv ces nws luj rau kuv no coj pes luj. Ces cov khoom nws muaj yog 4 los tawm xwb na yom, tab sis mas lawv lub thawv no qhov no nws hais rau kuv tias muaj 4 los 9 kib los wb, tab sis mas peb lub thawv no yog npaum li maj 6 los, tej zaum peb yuav tau laij nyiaj 6 los rau koj nawb no. Ces kuv tias ua li ntawd los mas no ces nws kuj muab nplaum yom, muab nplaum tag ces nws sau npis rau kuv ces kuj tag li no xwb nawb, ces wb kuj los tsev yom.